Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom mloog sawv daws txhua leej thiab txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias nej tseem qee nej lub sij hawm thiab lub caij lub nyoog los mloog kuv tham dab neeg thiab. Yog li ntawd kuv yuav los tham zaj dab neeg hais tias tsov thiab hma xav sim nrog peb tib neeg. Yog ib zaj dab neeg uas zoo mloog thiab lom zem kawg nkaus thiab kawg kiag li. Yog li ntawd caw peb los mloog tau. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, hma thiab tsov thiab plis, peb yam tsiaj no yog peb yam tsiaj uas noj nqaij thiab tom nqaij noj uas keej kawg nkaus thiab kawg kiag li. Yog li ntawd muaj ib hnub plis thiaj li tau tawm puag tom hav zoov los. Plis los txog rau puag tom Hmoob thaj teb, ces plis los pom Hmoob cov qaib. Plis thiaj li los tom Hmoob cov qaib noj. Ces Hmoob thiaj li hais tias, Npab, yog tus tsiaj dab tsi ua li cas pheej li yuav los tom peb tej qaib ntawd noj heev ua luaj li? Yog li ntawd sim zov seb yog tus tsiaj dab tsi ne. Muaj ib hmo Hmoob thiaj li mus zov Hmoob cov qaib. Hmo ntawd plis thiaj li tau tuaj tom Hmoob cov qaib noj. Ces Hmoob thiaj li tau xa ib phom suab, xa ua nws ob lub qe npoo los kiag rau ntawm plis phab pob tw dua ntais rau hauv lawm. Thaum ntawd plis thiaj li khiav tsis saib qab thiab khiav ceev npaum li ceev tau rov qab rau pem tom hav zoov laus lawm. Plis thiaj li ua ib siab tu siab nrho, tsis kam los tom Hmoob cov qaib noj ntxiv. Txij li hnub ntawd lawm, plis thiaj li rov qab mus rau puag tom hav zoov. Ces plis thiaj li mus hais rau plis tus tij laug hma thiab tij laug tsov nkawd hais tias, Ub, tij laug hma thiab tij laug tsov, hais rau neb nawb, peb cov tsiaj no mas keej kawg kiag li lawm, tab sis mas ntshe yeej yuav tsis npaum li tib neeg li os, vim tib neeg mas keej tiag tiag li. Puag thaum i kuv cav tsis paub, kuv cav mus tom Hmoob thiab tib neeg cov qaib noj na has, Hmoob thiab tib neeg ntawd xa ib teg muaj ceem tsis muaj ceem li, ua rau kuv pob ntseg lag tas li, thiab kuv phab pob tw no los tseem mob tag li, ntshav mas los loj li loj xwb. Los txog niaj hnub niam no kuv phab pob tw no nqawm lawm los Hmoob ob tug kaus hniav ntawd tseem lo rawv hauv kuv cov nqaij no na, mob tiag tiag li. Xyov li lauj, tij laug hma thiab tij laug tsov, hais rau neb na, ntshe peb cov tsiaj no keej kawg kiag lawm tab sis mas ntshe yuav tsis muaj hnub yuav yeej tib neeg kiag li raws li kuv xav na. Hma thiab tsov nkawd hais tias, Ua, kwv plis, koj hais li koj es neeg yog tus zoo li cas no? Thaum ntawd plis thiaj li tau piav neeg tus kheej rau hma thiab tsov nkawd mloog tas. Hma thiab tsov nkawd thiaj li luag luag thiab xav luag kawg kiag hais tias, Ub yog kwv plis lauj, neeg es niag zoo li koj hais ntawm koj xwb, yeej tsis txaus ntshai ib qho hlo li os. Tej nyuj tej twm thiab tej npua teb thiab dais tej, tej yam tsiaj uas kaus hniav ntse thiab muaj kub zuag plias li no, peb twb tom laib thiab twb tom tau los noj na. Tib neeg es mloog raws li koj tham ntawm koj xwb ces yeej tsis txaus wb muab ua las voos thiab ua si kiag li. Thaum ntawd plis thiaj li hais rau hma thiab tsov nkawd hais tias, Ub, tij laug hma thiab tij laug tsov, nws tsis zoo li qhov neb hais ntawm neb li os. Vim tib neeg mas muaj txuj ci siab tiag tiag li thiab haib tiag tiag li hos. Tos nco xwb ces xa ua nws yus yeej khiav tsis qig hlo li, pob tais zaws nroj tas nrho li hos. Neb tsis ntseeg kuv, los hnub yog neb ntsib mas neb yeej yuav paub xwb los mas. Yog li hma thiab tsov nkawd thiaj li hais rau plis. plis hais tias, Ob yog kwv plis lauj, mloog raws li koj tham ntawm koj xwb mas wb yeej tsis ntshai kiag li, koj tsuas yog lam dag wb xwb. Wb xav mas yog koj hais li koj no, hnub twg koj pom tib neeg no, koj sim qhia rau wb seb, wb mam li mus ua las voos thiab muab nws ntxuav kiag rau koj saib xwb los mas, koj thiaj li paub hais tias wb ob tug tij laug ntawm no haib thiab muaj peev xwm npaum li cas. Kwv plis, plis thiaj li hais rau hma thiab tsov nkawd hais tias, Tij laug hma thiab tij laug tsov, neb mas neb tsis tau pom tib neeg thiab neb tsis tau ntsib dua, neb yuav tsis paub. Tab sis mas hnub twg neb ntsib lawm, neb pob tais yeej yuav tsum zaws nroj ib yam li kuv xwb los mas. Yog li ntawd hma thiab tsov hais tias, Yog li ces hnub twg koj pom koj qhia wb, wb mam li mus ua rau koj saib seb ho zoo li cas os. Koj paub hais tias wb ob tug no yog ob tug uas tsiaj uas muaj peev xwm heev li hos. Yog li ntawd hma, tsov thiab plis lawv nyob mus tau ntau lub xyoo. Muaj ib xyoo plis thiaj li tau pom tib neeg. Tus tib neeg no tuaj mus yos hav zoov, thaum ntawd tsov thiaj li khiav mus nrhiav noj nyob rau ib qho lawm, tshuav hma thiab plis lawm xwb. Plis thiaj li hais rau hma hais tias, Tij laug hma, tib neeg ces yog tus pog tid tiag. Kuv qhia rau koj hais tias, yog koj muaj txuj ci siab thiab heev npaum li koj hais ces koj mus sim rau kuv saib seb ho zoo li cas. Thaum ntawd hma thiaj li tsa hlo taub hau ntsia rau puag tim roob tid na has, ua li cas pom tus neeg ntawd tuaj puag tid tuaj. Ces hma thiaj li hais tias, Ub, kwv plis, neeg es yog nyiag zoo li ntawd xwb los? Plis thiaj li hais rau hma hais tias, Yog los mas tij laug hma, neeg ces yog nyiag zoo li ntawd xwb tiag. Hma thiaj li hais tias, Ub, yog kwv plis lauj, yog nyiag zoo li ntawd xwb ces pais wb mus, kuv mam li mus ua kuv tej txuj ci rau koj saib seb koj thiaj li pom thiab thiaj li paub hais tias kuv tus hma no muaj txuj ci siab thiab haib npaum li cas. Kuv tus ntawm no na, ib kaug xwb mas twb tau ib los nqaij lawm na. Tus nyiag tib neeg tid xwb ces yeej tsis txaus kuv muab nws ntxuav kiag li os. Kwv plis, plis thiaj li hais tias, Tij laug hma, yog koj muaj peev xwm npaum ntawd ces wb mus xwb tiag. Yog li ntawd ces hma thiaj li hais tias, Pais los pais los mas, yog li ces wb mus. Ces hma thiab plis nkawd thiaj li mus. Thaum mus yuav txog tus tib neeg ntawd ces plis thiaj li hais tias, Ub, tij laug hma, tsam no yuav txog rau tom tus neeg lawm ces kuv tsis mus lawm, koj mus na, es kuv nyob tom no saib xwb. Hma thiaj li hais tias, Ub, yog kwv plis, yog ua li cas koj thiaj li tsis mus? Kav tsij nrog kuv mus, kuv mam li ua koj saib xwb na. Yog koj ntshai ces koj nyob tom kuv pob tw thiab lawv kuv qab no xwb, es kuv mam li ua rau koj saib xwb. Plis thiaj li hais tias, Ub, li ntawd los ntshe kuv yuav tsis kam os tij laug hma, vim kuv twb pom ib zaug lawm nws tsis zoo li qhov xav kiag li na. Yog li koj mus koj, kuv nyob tom no saib xwb, kuv yeej pom lawm. Hma thiaj li hais tias, Ub, kwv plis, yog koj ntshai ces koj tsis mus los tau, kuv mam li mus los mas. Hma cav mus tib tug muaj plhu ntxiag thiab yoj ko tw nplawm pem nplawm nrad, cav mus thiab tsa taub hau ke mus ke xam seb tus neeg ntawd tuaj li cas. Thaum ntawd tus neeg no thiaj li tau pom tus hma no. Tus neeg no thiaj li tau muab nws rab phom coj los txo plhuav thiab muab nta hlo, muab teem kiag rau ntawm xub pwg, tsom ncaj ncaj tuaj rau tom tus hma no. Ces tus hma no nws mus ncaj qha rau tom tus tib neeg ntag. Tab sis tus tib neeg no nws ntshai tsam tus hma no khiav, ces nws maj tua zog lawm, ces nws thiaj li tua tib phom nrov pag no, lub suab phom no nrov muaj ceem kawg kiag li, ua rau tus hma no pob ntseg lag tas li, thiab tib teb tus hma no taub hau thiab ib sab qhov muag ntawd dig kiag, ua rau tus hma no mas ntuj teb kiv pes lees thiab qhov muag daj vog pw nthi tuam tes tuam taw ntawd mam li sawv khiav thiab cuam yam dua puag nram kwj ha lawm lauj. Thaum ntawd mas hma mas khiav ceev npaum li qhov ceev tau xwb. Hma mus khiav rau puag nram kwj ha mus txog nrad, hma tib pam thawj ib nyag ntoo xa ua nws hma caj ntswm lem thiab nkhaus tas li. Hma zaum tib pob ntawd hma mam li hnov ua li cas zoo li dej ntws ntws ntawm hma ib sab plhu. Hma mam muab tes coj los khawb khawb na has ua li cas ntshav mas ntws yawm ntawm hma xwb. Thaum ntawd hma mam li hnov mob, ces hma mam li ntsaj li ntsaj xwb. Tus tib neeg no hais tias, ub, ua li cas es maj tua ua luaj li, tseem tsis raug ncaj thiab es tseem tsis laib thiab. Ua li cas es khuav xim luaj li ne, maj tua zog lawm. Ua li cas raug tsis ncaj es tseem tsis tuag no thiab lauj, tsis tuag lawm los kav liam, mam li mus yos dua lwm qhov. Ces tus neeg no nws thiaj li mus lawm. Thaum ntawd tus plis no pom mas tus plis no xav luag kawg nkaus li. Tus plis no hais tias, ub, xav ua nws tij laug hma khiav yeej tsis saib qab hlo ho ceev npaum li qhov ceev tau lawm sav. Zaum no xyov tij laug hma khiav mus rau lub kwj ha thiab ces kom roob twg li lawm lauj. Mus nrhiav seb tij laug hma mus qhov twg lawm, plis mas nkag qis tsis qis li lauj. Plis mam li khiav lug kev tuaj mus nrhiav seb hma mus rau qhov twg lawm. Thaum plis mus txog rau puag nram kwj ha, ces hma mus zaum tib pob pob nram kwj ha puag nrad. Plis thiaj li hais rau hma hais tias, tij laug hma, zoo li cas xwb? Hma thiaj li teb plis hais tias, ub, kwv plis, koj puas paub hais tias kuv mus tsis tau txog nws xwb na, yog kuv mus txog nws na, nws yeej kawg mag kuv ua zaub lawm xwb mas, tab sis kuv mus tsis tau txog nws xwb na, ces kuv cia li zoo li no lawm xwb na. Plis thiaj li hais rau hma hais tias, tij laug hma, kuv twb hais rau koj lawm ne, tib neeg mas heev thiab muaj txuj ci siab thiab keej npaum li no ho, yus yeej mus tsis ti nws li na, tos nco xwb ces yus pob ntseg lag tas ho pom hnub qub ya tas toj zas li no xwb tiag. Koj paub lawm pom tij laug hma? Hma thiaj li hais tias, kwv plis na, ub, kuv xav tsis txog hais tias tib neeg yuav haib thiab muaj txuj ci siab tag npaum li no li ni. Yog kuv mus txog mas nws ntsib kiag lawm, tab sis mas kuv mus tsis tau txog ces tos nco xwb ces xa ua nws kuv ces pom lub ntiaj teb no kiv pes lees ho qhov muag daj vog xwb ces kuv ib nyuag pom kev khav zog xwb ces kuv ces ceev npaum li qhov ceev tau los lawm xwb. Los txog nram kwj ha no na, raug kuv sab qhov muag no dig thiab pawv lawm. Kuv tsis pom kev zoo, kuv tseem xa tib pam thawj tsob nyuag ntoo no xa ua nws kuv caj ntswm lem tag thiab nkhaus tag li no thiab, mob tiag tiag li os kwv plis. Ub, yog zoo li no xwb mas ntshe kuv tsis kam mus thab tib neeg ntxiv li lawm thiab tiag. Thaum ntawd plis thiaj li luag thiab hais rau hma hais tias, Qub qub qub, tij laug hma, zaum no koj pom thiab koj paub lawm mas, hais tias kuv hais yeej tsis txaus ntseeg kiag li. Zaum no koj paub lawm mas, nws zoo li cas xwb? Hma thiaj li hais tias, Ub, kwv plis, yog kuv paub hais tias yuav zoo li no mas kuv yeej tsis mus thab li thiab na. Tab sis mas kuv xav hais tias ntshe yuav tsis zoo li qhov xav no kiag li, kuv thiaj li mus sim na has. Tsis yog dog dig li os, ua rau kuv ib phab qhov muag no pawv kiag li lawm, tshuav ib lub lawm xwb, pom kev tsis khav li lawm, xyov yuav ua cas li lawm lauj. Thaum ntawd mas plis mas luag li luag lawm xwb, hma mas zaum tib tug ho, taub hau ncaws nris ho, qhov muag mas o wv ho ntshav mas los sib laub sib lug lawm xwb, hma mas ntsoos li ntsoos ho ntsaj li ntsaj lawm xwb. Ces nkawd nyob tsis tau pes tsawg hnub rau tom ntej tsov thiaj li tau rov qab los txog rau ntawm thaj chaw ntawd. Tsov thiaj li los pom plis thiab hma nkawd, tsov thiaj li nug hais tias, Kwv plis thiab kwv hma, yog ua li cas rau neb na? Ua li cas neb ob tug ntsej muag ntawm neb es yuav mus ntshaus ntsho thiab zoo li nyob tau ob nyuag daj ntseg tas li? Yog ua li cas, leej twg ua rau neb poob plig lawm na? Ces plis thiab hma nkawd thiaj li hais tias, Ub, tij laug tsov los, koj puas paub hais tias qhov uas thaum ntawd wb khav khav thaab na, wb tsis mloog kwv plis hais na, kuv cav mus thab tib neeg na, koj tsis nyob lawm, kuv nrog kwv plis mus, wb mus, kuv cav mus na ha, tib neeg xa tib teb muaj ceem tsis muaj ceem, xyov tib neeg ua tib neeg li cas li, lub suab ntawd mas nrov xa ua nws kuv pob ntseg lag tag nrho ho, xa ua nws kuv mas pom hnub qub ya tav toj zas rau ub rau no xwb ces mob tiag tiag li, kuv ib sab qhov muag no ces pawv tag li no li lawm tiag tij laug tsov tiag. Tsis khwv li na, tij laug tsov na, tsum kiag na, tsis yeem mus thab tib neeg txiv li lawm na. Koj puas paub hais tias tib neeg mas heev tiag tiag li ho, yus yeej mus tsis tau ze nws li na. Yus tseem nyob deb li deb, yus xav hais tias mus txog mam li mus ua hauj lwm na, ua li cas tos nco xwb ces yus ces zaum ntua xwb os tij laug tsov. Tsis khwv kiag li os. Tus tsov no thiaj li hais rau plis thiab hma nkawd hais tias, Ub, kwv hma thiab kwv plis, hais rau neb na, neb yog ob tug tsiaj ua me xwb na, neb tsis muaj peev xwm xwb, neb tsis yog ob tug tsiaj loj. Yog kuv tus no na, pom tib neeg mas tsis txaus kuv muab nws ua kua txob thiab ua zaub li na. Neb tsis txhob chim thiab tsis txhob tu siab, yog hnub twg neb pom tib neeg neb qhia kuv, kuv mam li mus pauj kua zaub ntsuab rau neb, es neb yeej yuav paub hais tias kuv tus no keej thiab heev npaum li cas xwb los mas. Kwv plis thiab kwv hma, hma thiab plis nkawd hais tias, Tij laug tsov, tsum kiag, twb mob wb txaus lawm na, koj tseem mus thab koj thiab mas lwm hnub mas xyov koj yuav ntsaj koj li cas. Tsov hais tias, Tsis tas ntshai li na, kuv tus no na loj li loj, kaus hniav los ntse, ho rau tes rau taw los ntse thiab muaj zog mus no. Tej niag neeg ntawd xwb yeej tsis txaus kuv muab nws pov ua si kiag li. Neb ob tug ntawm neb txawm zoo li neb lawm los kav liam, tab sis hnub twg neb pom neb qhia kuv, kuv mam li mus pauj kua zaub ntsuab rau neb na kwv plis thiab kwv hma. Tsov cav hais tib tug muaj plhus ntxiag thiab khwv kawg kiag li. Yog li ntawd, tsov thiab hma thiab plis lawv nyob mus tau ntau lub hlis rau tom ntej, muaj ib hnub plis rov qab pom tib neeg dua, plis thiaj li hais rau tsov hais tias, Tij laug tsov, tib neeg tuaj rau pog nrad lawm thiab tiag. Yog koj muaj peev xwm li koj hais ces koj mus sim xwb. Thaum ntawd tus tib neeg no tuaj mus plob thiab. Ces tus tsov no hais tias, Ub, neeg yog tus nrad los? Tsov hais li ntawd. Plis hais tias, Yog los mas, neeg yog tus nrad thiab yom. Tij laug hma, hma saib khav khav, hma tias, Ub, tej zaum yog ho, tshuav ib sab qhov muag lawm xwb ntsia tsis khav. Raws li kuv ntsia mas yog lawm ntag, neeg mas zoo li yog tus nrad ntag. Tus xa ua nws kuv ib sab qhov muag no pawv kiag mas, kuv ntsia mas zoo li yog tus nrad ntag na, thooj li tus nrad ntag. Hma hais li ntawd rau tsov, tsov tias, Yog nyiag zoo li nrad xwb mas nej nyob pem no saib, kuv mam li mus ua neb saib. Kuv xav tias neb nyob pem no tsam neb pom tsis khav ces neb nrog kuv mus xav. Kwv plis thiab kwv hma, hma thiab plis nkawd hais tias, Ub, tij laug tsov, wb mas wb tsis mus li lawm na. Koj yuav mus mas koj mus koj xwb, wb nyob pem no xwb, wb yeej pom lawm, thiab wb twb paub lawm na. Wb yuav tsis mus thab ntxiv lawm na. Wb xav tias tau zoo nyob ces kav tsij nyob twj xwb os tij laug tsov. Tus tsov no hais tias, Tsis tas ntshai li na. Yog neb ntshai no ces neb nyob pem no saib kuv na, kuv mam li mus ua kuv tej txuj ci thiab tej peev xwm rau neb saib hais tias kuv tus tsov no haib thiab heev npaum li cas. Thaum ntawd tus tib neeg ntawd taug kev tuaj pob nrad tuaj mus ces tus tsov no nqis mus pem no mus ntag. Ces plis thiab hma nkawd nyob pem no saib seb tsov yuav ua li cas ntag. Tsov cav mus tib tug muaj plhu ntxiag yoj ko tw rau pem rau nrad thiab cav nkag nkhaws nkham mus ntag. Thaum ntawd tus tib neeg ntawd nyob nrad ntsia pom tus tsov no los pem no los ces tus tib neeg no thiaj li tau nta loo rab phom txo loo teem zoo zoo ces rau ntua rau ntawm tus tsov ntawd tib teg xam ua nws nkig nkuav xwb ces tib teg tus tsov no lub xwb qwb thiab tib teg tsov no ib sab ko taw ces nrov muaj ceem tsis muaj ceem li. Tus neeg no tua ib phom luab tuaj mus xwb ces raug ob teg, ib teg saum tsov xwb qwb ho ib teg ntawm tsov sab ko taw ces tsov pob ntseg lag tas li thiab. Tsov ces ntshai thiab poob plig lub ntawd kiag li lawm thiab lauj. Tsov cia li cuag ya pem no mus rau puag tom kwj ha mas tsis paub hais lauj. Cov ntsis ntoo thiab ntsis nroj nrad mas yeej tsis chwv tsov qab plab hlo li. Dhau plaws cov ntsis ntoo nrad dua ntais puag nram kwj ha lawm xwb. Ces hma thiab plis nkawd mas zoo siab thiab luag kawg kiag li. Nyob pem no nkawd hais tias, Ub, ua cas tij laug tsov mas dhia muaj ceem thiab tsis muaj ceem los xyov zoo li cas li lauj. Xa ua nws ntsis ntoo mas dhau plaws dua ntais puag nrad lawm xwb. Es xyov tij laug tsov zoo li cas lauj. Cia ib chim wb mam li mus saib seb tij laug tsov ho zoo li cas. Tus neeg no hais tias, Ub, ua li cas tseem tsis raug tus tsov no thiab ne? Ua li cas ntshe raug tsis ncaj los yog tsis raug? Ua li cas tus tsov no cia li cuam yam xa ua nws cov ntsis ntoo no dhau plaws dua ntais puag nrad lawm thiab, tseem tsis raug nws thiab ne? No tsov mas khiav mus ntxeev peb lub roob thiab peb lub hav nkaus, tsov mam li mus nres. Thaum tsov mus nres ces tsov mam li saib nws tsov sab ko taw thiab mloog na has ua li cas ntshav nrog nrog saum xwb qwb thiab ntawm ko taw mas ntshav ntws yaws los lawm xwb. Thaum ntawd tsov zaum tib pob rau ntawm ib phab nyiag uas pob roob los yog tw roob ntawd. Ces tsov zaum tib pob ntawd, ces hma thiab plis nkawd nrhiav tsov mas nrhiav ntev kawg kiag yeej tsis pom tsov li. Hnub twb qaij kiag rau pem lawm mam li los nrhiav pom tsov. Ces mam li hais rau tsov hais tias, Tij laug tsov, ua li cas es koj yuav mus khiav deb tag npaum li no na? Tus tsov no thiaj li teb rau hma thiab plis nkawd hais tias, Ua, kuv nyuam qhuav dhia ob peb plhaws xwb es neb hais tias kuv khiav deb no. Plis thiab hma thiaj li hais tias, Ua li cas thiaj li tsis deb na tij laug tsov na, koj puas paub tias wb nrhiav koj ib hnub no na, koj khiav ntxeev peb lub roob thiab peb lub kwj ha no ncig lees los txog ntua qhov no diam na, wb nrhiav koj puas khawv tag li lawm. Tsov thiaj li hais tias, Ub, kwv hma thiab kwv plis, es kuv nyiam ntxeev peb lub roob thiab peb lub kwj ha diam lawm ntag. Tsov hais li ntawd rau hma thiab plis nkawd. Plis thiab hma thiaj li hais tias, Yog los mas tij laug tsov, koj has tsis khiav ntxeev kiag peb lub roob thiab peb lub hav diam lawm los mas? Ub, tsov thiaj li hais tias, Kuv mas yeej tsis txaus ntseeg kiag li, kuv hnov kuv nyuam qhuav dhia thiab khiav ob peb plhaws xwb na, ua li cas neb thiaj li hais tias kuv ntseeg khiav dhau peb lub roob thiab tseem khiav dhau peb lub hav lawm thiab? Yog li mas ua li cas yeej tsis txaus ntseeg kiag li no. Thaum ntawd hma thiab plis nkawd thiaj li hais tias, Yog los mas tij laug tsov, yeej tsis txaus ntseeg kiag li, tsam no koj pom zoo li cas lawm xwb. tsov thiaj li hais rau hma thiab plis nkawd hais tias, Ub, tij laug, tiag lauj, zaum no na kuv ntseeg neb lawm os. Kuv mus tsis tau ti tom tus neeg tod xwb na, yog kuv mus ti mas tus neeg tod yeej tsis txaus kuv muab pov ua si li. Tab sis mas qhov kuv ntseeg neb mas vim hais tias kuv mus tsis tau ti tus neeg ntawd na, tos nco xwb ces xyov nws nthe ib suab los xyov yog ua li cas li. Lub suab ntawd mas nrov loj tiag tiag li, xa ua nws tej kwj ha tej mas yeem lug xwb. Kuv ces kuv pom cov ntsis nroj ces qaug loo los lawm xwb. Ces hma thiab plis nkawd mas luag li luag, nkawd hais tias, Ub, tij laug tsov, koj pob tais mas zaws nroj tag li lawm thiab sav. Ub, tsis yog nrov dig li thiab na tij laug tsov na. Tsov mas ntsaj li ntsaj thiab tsov tias, Ub, tiag los sav, pob tais no zaws nroj thiab lo nrhab tag li los yog. Tsov mas nyob tib tug uas pob ntseg mas tsa zawm zaws ho plaub mas rov tag li lawm ntag thaum ntawd na. Tsov thiaj li hais rau hma thiab plis nkawd hais tias, Ub, kwv plis thiab kwv hma, tib neeg no tsis zoo lam mus thab tiag na yom. Kuv xav hais tias zoo li ntawd xwb es kuv yuav mus muab nws pov ua si rau neb saib na has. Ua li cas tos nco xwb ces kuv ces yeej khiav tsis saib qab hlo li lawm os. Yog zoo li no xwb ces ntshe yuav tsis tau luag mus thab tib neeg ntxiv li lauj. Ces hma thiab plis nkawd thiaj li hais tias, Yog lawm los mas tij laug tsov, zaum no koj pom lawm mas koj paub lawm pom hais tias tib neeg no keej thiab heev npaum li cas lawm pom? Tsov thiaj li hais tias, Yog lawm mas, paub lauj. Suav txij li hnub no lawm tod mas tsis hais kuv los yog neb ib yam nkaus, hnub twg yog neb pom tib neeg no na, qhia peb no, yeej meem khiav nkaus thiab khiav tiag tiag. Tsis li ntawd mas tsam peb pob tais yuav zaws nroj thiab ntsib qhov hnyav tshaj qhov no no. Yog li ntawd, suav txij li hnub ntawd los hma thiab tsov thiab plis thiaj li ntshai peb tib neeg. Thaum ntawd los txog rau niaj hnub niam no qees los yeej tseem ntshai peb tib neeg qees li lawm. Yog li ntawd hma thiab tsov thiab plis thiaj li ua ib siab nyoo thiab tais thiab ntshai peb tib neeg los txog niaj hnub niam no nkaus los yeej tseem ntshai peb tib neeg kawg kiag thiab kawg nkaus li. Yog li ntawd zaj dab neeg uas tsov, hma thiab plis thiab ntawm peb tib neeg tsuas los xaus txij li no lawm xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo yom na.